Este jueves, durante la misa de Corpus Christi, el párroco de la iglesia Nuestra Señora de las Mercedes formuló críticas al gobierno y llamó a los feligreses a votar con conciencia en las elecciones del 5 de julio para que haya un cambio de mando. Las homilías por la fecha fueron realizadas solo con el 50% de los creyentes que cumplieron con el distanciamiento social y los protocolos de higiene. Mientras el arzobispo de la Arquidiócesis de Santiago calificó como una bajeza la actitud asumida por algunos dirigentes políticos que vienen utilizando un lenguaje no común en el país. Monseñor Freddy de Jesús Bretón exhortó al pueblo dominicano a asistir a los comicios libres de ataduras sin tener que herir a nadie. Muy buenos días, bienvenidos al despertador de este viernes 12 de junio. Decimos adiós a esta semana laboral, un día crucial para lo que tiene que ver con la extensión del estado de emergencia por quinta ocasión, porque hoy nuevamente en la Cámara de Diputados se va a discutir ese tema y la posibilidad de aprobarlo o de negarlo. Buen día, Ricardo. Buenos días, Rosa. Buenos días a todo el país. Es viernes y cerramos la semana. ¿De qué manera, no? Sí, muchas informaciones. Así es. Bueno, no creo que haya que construir un monumento al tema de los diputados. Lo aprobarán o no lo aprobarán y la vida va a seguir. Y sí es importante, Rosa, porque ayer vimos que el tema del distanciamiento se rompió por todos los lados ayer, en la noche y en el día. Ya eso es una ficción. Ahora, lo importante es que la gente asuma la responsabilidad ciudadana, personal, de cuidarse y cuidar a los otros, porque no importa que detengan el estado de excepción o que lo continúen. Si la gente no cumple, no tenemos garantía de nada. Y eso es lo importante, y ahí hay que atribuir mucho y machacar sobre el mismo tema. Sobre si aprueban o no aprueban, bueno, yo honestamente, en el punto que estamos y viendo que de día no se cumple absolutamente nada, creo que el gobierno tiene todos los mecanismos para imponer mediante la ley, sobre todo la Ley General de Salud, la 4201, normas, directrices, puede ampararse en la ley y en la misma Constitución para limitar y para tener control si el gobierno quiere. Un gobierno que tiene control de todo, dicho sea. No veo por qué no pudiera atenerse a normas objetivas sin tener que prolongar ya este estado. Bueno. Porque lo cierto, Rosa, es que ya hay una parte de la población. Por ejemplo, yo hablaba hoy con algunos abogados temprano. Eso es un desastre en el tema de justicia. Los plazos, los presos preventivos, cómo se ha pasado todo, la incapacidad de conocer las causas, las medidas a la vista. Es un desastre. El país tiene que asumir poco a poco su normalidad. Bueno, y también durante este jueves en el Boletín de Salud Pública, nosotros ya tenemos la información de que República Dominicana ha implantado un récord con relación a la cantidad de contagiados por día. Hablamos de que alcanzamos los 629 contagiados en 24 horas, elevando así la cifra total de contagiados a 21.437. 11 muertes también se produjeron en las últimas 24 horas con relación al boletín de ayer, jueves, por lo que a la fecha ya suman los fenecidos 561. La preocupación es colectiva. El Ministerio de Salud Pública también ha reportado que 8.335 personas siguen con los casos activos, de los cuales 2.788 ya están en aislamiento hospitalario y hay 12.541 que han superado la enfermedad. Pero llegar a una cifra de 629 contagiados en 24 horas, yo creo que obviamente sacude la preocupación de todo el país. Sí, ayer se sumaron dos elementos a esta discusión, y es que tanto Acroprovi, que es la Asociación de Constructores de Vivienda, como el grupo de empresarios y de industria de Santiago, conocido como Compromiso Santiago, están solicitando también que termine esta prolongación.
no lo había hecho ninguna entidad empresarial así de forma frontal y clara, ¿no? Siempre el liderazgo de esta discusión lo tenía el Consejo Nacional de la Empresa Privada. Con esta irrupción, donde están las empresas de electrodomésticos, las inmobiliarias, los empresarios del Nordeste y de empresas de muebles también, además de los constructores, Rosa, se suma un nuevo ingrediente a la discusión, y es que el tema de si extender o no también compromete la parte económica, como hemos dicho tantas veces. Yo creo que lo que se debe hacer es una discusión bien racional y sopesada, algo que da mucha brega en este momento de campaña, ¿no? Sí. Pero ese aspecto está bien tenso, en el sentido de que los legisladores de la oposición por tercera vez han dicho que no aprobarían y terminan siempre aprobando. Y al sumarse ahora a un sector de los empresarios industriales y los constructores, pues le dan un poco más de presión al tema. Pero también hay un escenario distinto, Ricardo, porque el candidato a la presidencia por el PRM ha dado positivo a esta enfermedad. Aún así, Sí. Los legisladores de su entidad política aseguran que no van a aprobar por quinta ocasión esta extensión de estado de emergencia. Sin embargo, los oficialistas están pidiendo y apelando a la sensatez de todos los legisladores porque ellos aseguran que la salud de la población es prioridad. Vamos a escuchar ambas partes con relación a lo que pudiera ocurrir hoy en la mañana en la Cámara de Diputados. El PRM no va a votar por una nueva prórroga. No va a votar porque nosotros entendemos que el país tiene que ir entrando en esa nueva, y tomo la palabra del presidente, covidianidad. Entonces, convivir con este virus por los próximos 6 meses, un año, es la tarea del momento, tomando las medidas del lugar. Trancar a la oposición para que no haga campaña y ellos hacer campaña, eso es lo que no es necesario. Por eso, un ejemplo con Luis Abinader es que él sale de día y se contagió de día. Estamos en la antesala ya de un proceso electoral, entonces las elecciones implican libertad. Usted no puede hacer unas elecciones con restricciones a la libertad, sobre todo cuando la oposición aprovecha después del toque de queda para hacer labor proselitista con fondos públicos. El acuerdo que tiene, porque tenemos todos los partidos de oposición, de decirle al presidente Danilo que una extensión nueva vez del estado de emergencia en la situación que está la República Dominicana actualmente, dentro de un periodo electoral, es improcedente, es hasta imprudente y necio. Que si hay casos en el que ellos entiendan que nosotros como partido de gobierno estamos violando la ley que autoriza al Poder Ejecutivo a un estado de emergencia, que simplemente no se queden ni en denuncia, sino que lo lleven a los tribunales para tomar la medida del lugar. Y eso es público, ya eso está oficializado, el tema de que el partido de gobierno realice los recursos del Estado para hacer política, para hacer campaña. Para muestra el video de Charmín Díaz, pero así hay miles de casos que se pueden mencionar y es un abuso, es una competencia desleal. Y además, si el gobierno, si el partido de gobierno posee tanto liderazgo, yo no sé por qué se tiene que valer de dádivas para atraer al votante. Bueno, ayer rompieron un nuevo récord, ¿no? Lanzaron pollos vivos. Insólito. Volando los pollos al estilo amable, más puro y genuino, ¿no? O sea, que Amable dejó su huella bastante marcada en el Partido de la Liberación Dominicana, aunque haya pasado al PRM. Sí, ayer, exacto, que seguro va a llevar también sus hábitos al PRM. Pero ayer el lanzamiento de pollos vivos desde un camión con la cara de Gonzalo, los pollos salían por una puerta como si fueran petardos. Un acto sumamente humillante y innecesario además, porque se podía dar de otra manera, si le van a dar pollo a la gente, pero una aglomeración grandísima también. Cuando se hace una crítica, generalmente ellos responden ofendiendo o colocando a uno en un partido político. Es la actitud que se asume, en lugar de entender que esa es una práctica de montonera y de abuso y de atropello a la dignidad humana.
Participación Ciudadana se ha sumado, Rosa, a la crítica de ese modelo de uso, abuso y atropello Sí. con los recursos públicos. Lo acontecido verdaderamente pocas veces se ha visto aquí, desde la época de Balaguer, con el uso de todos los recursos. Ayer hasta una escuela, vi en una escuela repartiendo la lechita esa que dan, con la escuela llena la guagua llena de afiches, con la cara del candidato oficialista y dándole la leche a esos infelices de esa manera. O sea, está rompiendo todos los límites. Pero De los eso límites lo está rompiendo la Junta Central Electoral también, Ricardo, que Bueno, no es toma que- medidas con relación a Junta- estas violaciones que están en la mirada de toda la población, menos ante los ojos de la Junta. Yo sí digo una cosa, la Junta Central Electoral en un momento como que se desarmó y luego le dio como brega, ¿no? Rearmarse para imponer algo. Ya la Junta lo que ha hecho es que se ha aniquilado potencialmente para llamar la atención sobre esto. Porque probablemente el órgano importante, como es la Junta Central Electoral en este proceso, está atareada en otros asuntos, a la organización de las elecciones, todo el proceso en el exterior y esto, y desoye por completo o no mira qué está ocurriendo. Pero miren, señores, yo he estado en elecciones y en periodos de procesos electorales en Centroamérica, países que son más pobres que nosotros, países que salieron de guerras recientes con muchísimas heridas y traumas, posguerra, con grandes divisiones y fracturas, con una migración enorme, como el caso de El Salvador y Guatemala, que salieron corriendo. Y en esos países, usted va a un proceso de elecciones, países que son mucho más atrasados que nosotros en otros sentidos, y usted no ve el desparpajo, el atropello y el abuso con los recursos del Estado, como se observa aquí. Se lo digo de corazón, lo que nosotros estamos viendo es una verdadera... Es dantesco. Así es. Y Y ni la Junta ni la fiscal electoral se pueden ver, lamentablemente. Bueno, pero la Junta tiene muchas funciones. Si solo cumple con una, la organización de los comicios para el próximo 5 de julio, entonces no está funcionando como se debe. Debe abarcarlo todo, no es una cosa ni la otra. Por eso yo digo que una cosa es que tú apruebes y votes una ley, coloque el mandato de esa ley ahí, y otra cuestión muy distinta es que esa ley tenga vida, tenga efectividad, tenga lo que se llama en filosofía de derecho un objeto efectivo de la ley. Aquí vota la ley, la 1519, por ejemplo, que es del régimen electoral, y que la ley está ahí, pero es una tinta nada más en un papel. Porque esto que estamos viendo es verdaderamente dantesco, como dice Rosa. Yo quisiera por lo menos un llamado de la Junta, ¿verdad? La prudencia. Sí, y de la fiscal también electoral. Bueno, la magistrada Gisela Cueto, que no se le ha vuelto a ver luego de los comicios en marzo pasado. Sí, es una verdadera lástima. Esto hace mucho daño a la democracia. Hay dos condiciones que son indispensables en un proceso electoral: la integridad y la igualdad de condiciones. Eso ni por asomo está próximo a nuestro país. Nosotros estamos muy infravalorados en ese sentido. Y hay que decirlo aunque moleste, el gobierno abusa, atropella y usa todo lo que tiene sin miramiento y sin medida. Aplasta. Así es, pero de manera brutal. Un proceso así arrastra un gran vicio, y hay que decírselo con tiempo. Un proceso así arrastra un vicio tremendo, sí. Usted no observa ninguna norma, pero tiene sometido entonces a la oposición, porque el estado de emergencia le da manos sueltas al gobierno y pone contra la pared a la oposición. Por eso el tema de la discusión si se atiende o no. Bueno, y dentro de todo este debate que hay con los comicios en el exterior, ya Alemania, por suerte, ha aprobado que República Dominicana, nuestros ciudadanos, puedan ejercer su derecho al voto en su territorio. Y es una buena información, ellos la han dado a conocer, la Junta Central Electoral, de que todos los dominicanos en Berlín, también en Frankfurt y en otros lugares de Alemania van a poder ejercer su derecho al voto, porque ya ha sido aprobado, por supuesto que apegados a las normas sanitarias aplicables por la crisis del coronavirus. Con relación a esto, el candidato a la presidencia por la Fuerza del Pueblo, Leonel Fernández,
ha solicitado la extensión del horario de las votaciones en los próximos comicios, ya que según su hipótesis, el distanciamiento social va a conllevar a mayor tiempo en sufragar y eso va a permitir, si se extiende el horario, que más personas puedan votar. Con relación al candidato del Partido Revolucionario Moderno, Luis Abinader, él contestó varios mensajes de solidaridad del presidente de la República y otros políticos, incluso contendientes de él, que se han solidarizado porque él ha dado positivo al COVID-19 y respondió varios mensajes ayer públicamente a través de Twitter. Yo creo que en lo adelante, ya con este conteo regresivo, faltan ¿cuántos días? Bueno, 23. Menos, Ricardo, 22 días y 21 horas para ser exactos. 40 exactamente. minutos, sí, para esta contienda electoral. Y yo creo que es necesario también que se aten muchos cabos que están sueltos y que no tienen que ver solamente con el tema de la organización, sino con una competencia digna y que sea equitativa. Así es. La propuesta que hace la Fuerza del Pueblo y el expresidente Fernández es algo razonable porque el tema del distanciamiento va a alargar el tiempo también. Oh, sí. Y por lo tanto va a ser más lento el proceso. No estaría mal que se tendiera el horario para de esa manera favorecer que más gente pueda votar, porque está claro que las personas que tienen su viejito enfermo, su viejita con un problema de hipertensión, diabetes, gastritis y otras enfermedades subyacentes, no van a querer exponerlo, ¿no? En ponerlo en una fila larga. Eso es claro, que está en el sentido común. Eso es lo más razonable, que se habiliten todas las vías en que los ciudadanos puedan desenvolverse con libertad y con cuidado. No estaría mal que se sopese esa solicitud. Yo creo que sí, que amerita por lo menos una evaluación, porque evidentemente con el distanciamiento ya, incluso el organizar las filas y todo ese protocolo, yo creo que va a ser un poco complicado porque no estamos acostumbrados aquí en República Dominicana a ese tipo de organización. Nosotros nos gusta mucho aglomerarnos y estar pegarnos, hasta empujarnos. Pero ayer vi que estaban sacando de Puerto Plata a un grupo que estaba bañando en un río, Rosa, como si no hubiera nada. Bañándose, un grupo bien grande. La gente sigue subestimando al coronavirus. Y yo insisto, eso nos va a salir tan caro que nos va a cobrar vidas y también mucha salud de gente que probablemente ahora goce de salud y por un descuido, por no guardar esas medidas, puede verse arrebatada. Yo quería hacer un pequeño paréntesis ahí, Rosa. La política en nuestros países pobres, y la República Dominicana no escapa a ello, se convierte en una guerra y en una batalla campal de lobos. Me ha asombrado leyendo algunos tweets y opiniones de gente en redes sociales con respecto a la positividad a la enfermedad de Abinader y su esposa. Hay gente que verdaderamente ha perdido el rumbo, que la frontera humana no debe de rebasarse nunca. Siempre ese ámbito de la dignidad hay que resguardarlo, no importa qué posición usted ocupe y qué opinión tenga sobre un tema o un problema. Cuando se trata de la dignidad del ser humano, mire, hasta ahí usted se detiene. Yo siempre me fijo mucho en los textos de Shakespeare, que dice que hay un momento en que usted se sale de la humanidad cuando atraviesa ciertos límites. Hay gente que se sale, a veces creo que ni se da cuenta. Hay que tener respeto y guardar la forma, porque este proceso va a pasar y seguiremos viviendo aquí, viéndonos la cara, ganará uno, perderá el otro, pero la vida va a seguir. Hay gente que está tan atado a la sed de poder, a la ambición de poder, no solo los que gobiernan, también los que aspiran a gobernar, hay de todo, que cree que no puede vivir sin esto. Incluso se sienten tan atados, tan vinculados a esa ubre del poder, que piensan que una salida, en algunos casos, los que están arriba, si salen se van a morir, y los que quieren llegar piensan que pudieran morirse si no llegan. Señores, la vida sigue, y los amigos, y la familia, y los conocidos. Hay que tener límites, porque rebasar todos los límites, como decía Shakespeare en Macbeth, nos saca un poco de la humanidad y hay gente que se sale por completo. Sí. Esto va a pasar. Nosotros seguiremos ganándonos nuestro arroz y nuestra habichuela aquí.
Yo le digo a algunos amigos que lo veo enfrascado en esos duelos bestiales. De vida o muerte. Pero ven acá, pero ¿y qué pasa? Y es que no se puede vivir sin estar en la ubre o en el cordón umbilical de un partido del poder. Si la mayoría de la gente se gana la vida con el sudor y con el esfuerzo. Cuando a mí me atribuyen, por ejemplo, de que estoy en un partido, digo, mi partido son mis 3 trabajos desde el punto de vista económico. A mí nadie me va a ver detrás de un partido, de un candidato, del améculo, para no decir otra cosa. Nadie me va a ver en eso. Y si voy a votar, lo voy a hacer por Guillermo Moreno. O sea, óigame, si yo voy a hacer una fila para votar, públicamente lo digo, yo no voto por partido del sistema regularmente, puedo votar por una persona. Hay amigos que se han vuelto locos. Si yo voy a votar, lo hago por Guillermo Moreno, que lo he hecho 2 veces en mi vida. Déjense de cuento y trátense con respeto y que no se pierda la fraternidad. Ayer Bueno, un yo amigo creo me que dice, entre no, tantas compras que se hacen en República Dominicana deberíamos de comprar un furgón de brújulas porque hay personas que han perdido el sí, sentido lo de la orientación. perdieron el rumbo. ¿Qué es esto? Bueno, Como si, Ricardo, el tema del coronavirus ha complicado aún más ya una situación que por naturaleza se ha convertido en candente. Por ejemplo, el tema de la agenda electoral. ¿Cómo el coronavirus nos ha alterado esa agenda electoral? Vamos a conocerlo en el comentario de hoy con Bernardo Vega. Muy buenos días, amigos y amigas. El coronavirus, la pandemia, nos ha arrebatado a los dominicanos la agenda electoral. Lo que se iba a discutir para estas elecciones eran temas como el de la corrupción. ¿Cómo era posible que en otros países el lío de la Odebrecht ha provocado gente en la cárcel y que en este país lo que tenemos son simplemente juicios que nunca terminan? ¿Cómo en este país no hay una sola persona presa por corrupción dentro del gobierno? ¿Por qué tenemos una nómina excesiva simplemente para tener gente adicta al gobierno? Cómo el PLD se ha convertido como el PRI de México en una corporación, una junta directiva que se asegura de que los corruptos nunca son llevados a la cárcel. La agenda incluía el tema de la violencia ligada a las drogas y la criminalidad y cómo está afectando a la población, cómo hasta elementos dentro de las Fuerzas Armadas y la policía están vinculados a la corrupción. Y, por otro lado, hasta dónde tienen capacidad el PRM de Luis Abinader para realmente sustituir a un PLD que en términos de manejo de la economía lo ha hecho bastante bien. Esos eran los temas de la campaña electoral y lo fueron hasta principios del mes de marzo. Al sobrevivir la pandemia, el gobierno aquí, como en otros países, se encargó de ayudar a los enfermos, se encargó de evitar que siguiera la enfermedad, la pandemia, se encargó de darle comida a los que no podían salir de su casa y a aquellos que no podían trabajar, se encargó de darle sueldo a aquellos obreros industriales que no estaban trabajando y sus industrias no le pagaban. Todo eso lo hizo con recursos del Fondo Monetario que fueron monetizados, entregados a Hacienda, con recursos del Banco Mundial, con préstamos del Banco Central que tendrán que ser devueltos antes de diciembre, con recursos de la Seguridad Social, etc. Y entonces, en vez de caravaneos tradicionales y de grandes mítines, lo que tenemos es gente discutiendo qué candidato está ayudando más con mascarillas y hospitales temporeros al problema de la pandemia y cómo un candidato con sus aviones está trayendo personas que quedaron varadas afuera. Esa no era la gente, era la otra. Quien debe ayudar para la lucha contra la pandemia es el Estado, no los candidatos. Y entonces lo que tenemos es que en este país, como en varios otros, el papel del gobierno en la lucha contra la pandemia ha hecho popular al gobierno. Medina ha subido su popularidad como en otros países también. Porque es una guerra. Durante la Segunda Guerra Mundial, Churchill fue el gran héroe y extremadamente popular en Inglaterra. Eso sí, una vez
ganaron la guerra, lo primero que hicieron los ingleses fue celebrar elecciones y votaron a Churchill y ganó el socialista Attlee, porque ya la agenda era otra. Pero en nuestro país las elecciones van a tener lugar antes de que termine o amaine muchísimo el tema del coronavirus. Y ese es el gran problema. Quedan muy pocos días hasta que celebremos elecciones, pero son lo suficientes para retomar la agenda original. Que los candidatos hablen sobre cómo van a enfrentar estos problemas que he enunciado. Esa es la verdadera agenda que hay que retomar, porque nos fue quitada como país por la pandemia y esos son los problemas que vamos a tener en el futuro y que tenemos que enfrentar. Hay tiempo para volver a la agenda electoral original, no la agenda arrebatada, capturada por el problema de la pandemia. Que pasen muy buen día. Al volver, policía apresa a presunto matador de 2 personas y acusado de herir a otras. Además, continúa estable el regidor por el Partido Reformista Social Cristiano, herido en un confuso incidente en las proximidades de Higüey.